Chengsi kardom, Langpher Zonal Karbi Youth Festival 2022 ingdeng 30 nanglitum kachesik kachedang along karju kechengsi abang lapulo nanglitum penang labangso ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachesik kachedang aphuthak asapso thanji ma? Lo, nelitum ke laso chiklo la September chiklo kecheng ahut pen masi klemdetlo, penang ke advance lo keklem abang masi tarik 20 along reception dolo. Ke la September pen klem phin. Anke nangtum theklongpo, almost ketanglo. La kekim kerang. La so kesi ketang abang ke. Bihekoi construction committee convener pen chenglo. Alangtum team atum reception atum aphan nangpasiksaksi pin, mane nangpatorari pin ba alangtum kabor-i pen nangdeng nangle. Non la pi kehing cholo. Dak latrine, urinal lapen ke lang bebosta almost tanglo lapen dining hall tang-etlo. Reception apart ke non matro la sini la kecho kejun laso ahormu kiri karlan laso panan chot. Baki tang ateng. Kedamtang aningkan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pen penang la ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along pini kacheprekjek mate, keprekjek ason thekponlongji ma? La specially Langpher havar along. Chet ke special ason ke ave, sitame ahem ong ha abang ta chuning ko-an ma kethe, pini abang ta thechetlo. Mane unit ta ongchetlo. Lasi la pandal abang ta themuchetlo, la unit akem ta themuchetlo. Ta la jong ko pini ke birti pu abang ke la hem bonglong ha doji, paklang ko, pen hem thengsong, hem thengsong lo, hem tap lo hem. Penang abang ilitum labangso Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along samchom ko-an chetong-ikji? Tangsi nelitum Langpher Karbi Jutang Asong ahin pen nangtum media korte atum aphan jutang kachinghon kardom pajir-iklo. Nelitum Langpher Havar Karbi Jutang Asong bangso 30 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachuni aphan kedamtang Chiti achiklo tarik 20 si nelitum Tirikam Amei sengpon. Ingtang kring bangso Havar Riso Nimso Rong Aje kepachuni aphan Tirikam Amei sengponlo. Jasemet ilitum dak Langpher homosti MAC mate Tirikam Amei meiphu manlo. Lapente chunbang, kong chunbang ke ilitum kachinghon kaiketa ilitum jutang abuchi amulong kaiketa kecheng pen kejut chepadukdun akehai Kesok Terang, alanglitum pensi bangso 30 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pachuni aphan Tirikam Amei sengponlo. Laso pen ateng pensi alanglitum dode sangse asitin sanchom atum sitame kam klem pen pini jasemet phansari 20 an abang ke keklem dam chunlo pusi nelitum thek amanglo, ba chetheklonglo. Lasi ason kaprek muhet ladak Tirikam chunbang thanlo, dak jasemet akimi thekponlongji la hem bonglong lapen hem tap, ladet pen ladak akehai Deben Ingti kaiketa alangli chepaduk, alangli son soni kasonsi pontola. Laso abang pini manang tuhan paklang thekthedetpo. Lapen aningkanvang pen asap kacheprek abang ke lahenlo, itum jasemet dak pining bangso 30 angdeng bangso Rong Aje pachuni aphan kachesik abang thepik. Theke budget abang chuning ke komchet, pining abang ako budget. Pining sitame solam chethanlo budget abang. Si asap keprek abang doji. Jasemet Terang abang ke nelitum non chuning pen aphai abang budget ji. Jasemet 20 pusi nelitum mathalo, hoi sitame Songjalin, Longkhuda lapente Rongtiklong, Nambokuli abang non anta chesik kachedang avedetlo, lapen non ma 18 sanchom amei si chetong pining bangso Rong Aje abang ke. Lapen ako nelitum chesik do, chuning si dak Langpher Havar Amei along, Langpher angkang along kedamtang apor ahut club pen Riso Nimso Rong Aje chepatedun pen chenglok kaprek kaprek jutang amulong keklem kedam along chepaduk pontang abarim, jutang klem barim pusi jasemet nelitum hokponlo kedamtang aningkan ahut kechengsi la jutang klem barim bangphu bangphi atum pen kachetong, matang ke get together program chengpon. Lasi pining sitame reception ke tarik 2 lo. Laso arni baji 10 pensi dak Langpher angkang along ilitum jutang klem barim atum pen bangso Krung Chingsai Amei mate get together laso program dopo. Dak alohi sarpo jasemet ilitum Karbi Jutang Asong Tiri Amei meiphu akehai Chandra Sing Kro si dak vangpo. Si dak Langpher angkang along laso abang ke pangcheng pon, dak Langpher alongsi cheng ponlo, lasi pini Central Committee ma tangte tiri amei, amei pu sami laso aning kangsam, aning kachethe abang dolo, nelitum pini la kongchun abang besi dak damlo, nelitum alangliphan chingki chethan tanglo. Si akaprek abang lahenlo, non akimi hem pon kedam pon abang ke. Lasi nelitum ansusi klem pon aphan kasik, kasik pon do ke. Ya, ningkan sami nelitum Langpher ahavar, havar Disu Rong Aje along penang an amuluk chetong tok. Avoiphit sitame ilitum Tirikam pen kethik pon do, Sansom pen lapu-an amuluk